Lievo viwe, hau Akashvani Kohima cie puotei theva tie keba pengou-te mu Angami nu mhathochie sedetatuo, Jesebinuo Kire bu thedzeko kepushütuo. Thedze tsayieko. Nagaland Legislative Assembly-e teicie 60 nyiu nyiliete, Nagaland-e kro kekreikecü, NLA kro kekreikecü nunu vor mhachü keba hau se puo kekuo chü bakecü Nagaland ang La Ganesan-e pushü. Medan Kilonser Neiphiu Rio-e NLA Diamond Jubilee hau nyilie di state mhicieu chü kemeya mu pezha voketuo pushü. Medan Kilonser chükevor Dr. S.C. Jamir-e state nu kekuo kesemiako bu dietho di mechü la mhachü sasünu chashüte. Thedzeko pede di kepushütuo. Nagaland Legislative Assembly, NLA, Embracing Innovation and Celebrating Legacy icüu pie diebo chü di ndu Assembly Secretariat Complex nunu teicie 60 nyiu nyiliete. Medan Kilonser Neiphiu Rio bu Botanical Garden puo kekhrü mhatho chüshülie mu süsie rei Assembly Speaker keriethou T.N. Angami kerükra nu monument puo kekhrü mhatho rei chüshü. Puotei hau nu T.N. Angami kikru, Cabinet Ministers, Advisorsko, MLAsko, ex-parliamentarians mu state officialsko rei vor kehoushü. Ang La Ganesan mu Medan Kilonser Neiphiu Rio unie bu seweda kekhrü mhatho rei chüshülie. NLA Speaker chükeba Sharingain Longkumer-e putsü NLA state nu mechü la ketou di mhachü mu chü kehieshü siro kenourhekecü rei se vorshü bakecü pushü. Leshüda ki library puo Medan Kilonser keriethou P. Shilu Ao za nu kekhrü mhatho chüshü mu süsie rei conference ki puo NLA Speaker chükevor K. Shikhu Sema za nu khrüshü. C. Chongsen Chang za nu committee room icü puo khrüshü mu Vikho Hioshü za nu training room icü puo kekhrü mhatho rei chüshüte. Ang La Ganesan-e putsü Nagaland Legislative Assembly-e se mechüu pfhe phrashüya mu ketou nunu mhachü di kezekevi pie state nu baliekezhau zo idi pushü. NLA teicie 60 nyi nyikecü teiu nu puoe putsü state nu kro kekreikecü nunu themia keda se par mhachü ba mu hau we state mhokuo puo chü ba zo di pushü siro thenyi hau diebou pemvü di Ang-e putsü thenyi hau nyikelie geinu u sie petie lakeshü tei puo chü di kekuo se par mhachü pie mechüu tsüshülie mu dietho di mechüu mengu mu mharhüko kemerüko chü tsishülie morokesuo rei puoe pushü. Medan Kilonser Neiphiu Rio-e putsü Diamond Jubilee hau nyikelie geinu state mhicieu chü kemeya mu pezha voketuo pushü. Rio-e putsü thenyi hau geinu u sie petie lakecü kesüu rübei zo monyü voketa decade 6 nu mhatho chükhrie vorkelieko mu thejako rükra kesa lakecü puo chülieketuo puo pushü. Puoe pusacü keriemiako mhicie mu mharhü meyakecü la thie vor thenyi kezha hau tsokelie zo mu Nagaland Legislative Assembly rei hau se u mhokuo puo chü mu thepfu di state-u ta voshütuo siro keriemia zo kevi mu mhatho kevi hako medzi si voketuo puoe pushü. Medan Kilonser chükevor Dr. S.C. Jamir-e state nu kekuo kesemiako bu dietho di mechü la mhachüshü nu chashüte. Jamir-e putsü NLA nu tsüphrü chükelie geinu puoe seyieu la thenunyü kuo di mhachü parkelie mu thechü hau geinu puo kephra se shierkecü la puoe puo kenei die rei pushü siro Nagaland state pesieketuo la keriemiako mezhie rei rükra kesa lashü mu cie kekuo se keba legislatorsko bu uko die phrashüwaketau ze di thenunyü di state thau chükerkrie kuo salie nu chashü. Niecie thedzeko Akashvani Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyü lalie viwe. State nu vo Parliament Lok Sabha chüphrü chükeba S. Supongmeren Jamir-e state thau chükerkrie morokesuo la thenunyü kesashü nu chashüte. U mhodzü tsatie vorketuoko meho di, khriekesamia la lietho cha pfhükecü, kichü kehiekecü mu süki rüka thau chü pekuo salie morokesuo puoe nunyü die pushü. Kewhira nu NLA teicie 60 nyi nyikelie teiu nu puoe hau pushü siro krütamia mu kekuo kesemiako bu kenourhe pevi salie di, kezekevi mu mhachü kehie sapie mechü tsü morokesuo rei pushü. State nu jihakelie la mia so 13 kezie draft photo electoral roll teicie 2025 nu zaru chüshüte. CEO Nagaland Viasen Are pesikecü, zhiephie zha 28 ketso puotei khashü di theza rukecü hau chütuo mu zhiephieu khrü zha 8, zha 9, zha 22 mu 23ko nu liro polling stationsko nu special camps peba di mechü nunyü morei patsüko rünyüketuo pesishü. Zaru chülieketuo la ECI mu CEO website nie nu meholievi morei online nunu chülie nyü liro voters.eci.gov.in website nu morei mobile app, VHA Voter Helpline app hanie rei selievi. Nagaland Board of School Education, NBSE portal nu puotei huo la khaketuo pesishüte. Thenie zha 25 nhie lekemo server attack puo la portal hau khapie bawaketa NBSE se kebapfü Asano Sekhose pesishüte mu kezitho nu mha hau chü kemezhü pie se parketuo la mechü bu pfheshünu chasashü. Lekemo nu nhicu thepfunuomia yopuo dzü bu zupfü ketau la District Disaster Management Authority, DDMA, themiako bu kerükhie mhu tuokecü ki menuo mu u ki rei salie nu chashüte. Kerü morei dzü kesuko khieki themia bu u ki rei salieketuo la leshü nunu thupie puo khieki dapfü balie ro vituo siro kijü niepumia bu rei cakha chü kemetipie bawa morokesuo rei pesishüte. Vigilance Awareness Week pemvü di Akashvani Kohimae ndu Meribu nu thezhoko la CCS ze di rüchü tei puo pebashülie. Office of the Principal Accountant General Nagaland nu Senior Accounts Officer Joseph K.A. bu puotei hau nu vor kepethashülie. Puotei hau nu puoe Conduct Rules Vigilance, Vigilance and Preventive Vigilance hako pemvü di kepethashü. Deputy Director General Engineering mu Head of Office K.K. Rengma bu Vigilance Week hau nu mhatho dzeko pie kezashülie. Head of Program Abino Lasu mu Meribu keseko rei kehou hau nu vor kepekro di kehoushülie. Thedzeko tsite.